Akka, azul, azul fell-awen, azul d aḥmayan. I wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen, azul. C'est dur. Yuɛer, yuɛer ad tṣebreḍ, yuɛer ad tsusmeḍ, yuɛer. Kul ass qqareɣ-as ad susmeɣ, ad ṭṭfeɣ aqemmuc-iw. J'arrive pas, ay atmaten. Je ne sais pas acuɣer. Ur ẓriɣ ara ma axaṭer diri-yi, neɣ axaṭer je suis faible d'esprit, neɣ axaṭer je suis parmi des gens, une catégorie que, wallah, ma ẓriɣ amek i tettwalim kunwi, je comprends pas. Je peux pas comprendre, axaṭer ma yella lḥaǧa ur tessineḍ ara, ur tessineḍ ara, hein. Tura, anwa yesserɣayen akka tura la Kabylie-agi? Est-ce que d Leqbayel i tt-ixeddmen, neɣ d Aɛraben i tt-ixeddmen, neɣ d le gouvernement arabe provisoire i tt-ixeddmen, neɣ anwa ixeddmen iqsiḍen-agi? Est-ce que l'État algérien, il est au courant de tout ce qui se passe? Tasusmi-agi susmen akk am les journalistes-nsen, am ddewla-nsen, puisque susmen, pour moi, ils sont complices, hein. Moi, je les accuse, hein. Ma twalaḍ télévision, si vraiment on est algérien, times-agi yekkren akka tura, télévision algérienne, ilaq ad hedren. Si on n'est pas algérien, donc ǧǧet-aɣ ad nɛic weḥd-neɣ. Laissez-nous tranquilles. Foutez-nous la paix. Nesɛa aselway, nesɛa kullec. Yerna nezmer ad nexdem leɛǧeb, mačči s lpitrul-nwen, mačči s ddheb-nni n Ɛin Mgel. S lǧiban-nneɣ kan, nezmer ad nexdem leɛǧeb. Ma ur ttruḥun ara les Suédois ɣur-neɣ, nekni mačči d lɛibad. Ma ur ttruḥun ara les Suisses ɣur-neɣ, nekni mačči d lɛibad. Ma ur ttazzalen ara les Anglais ɣer la Kabylie, nekni mačči d lɛibad. Foutez-nous la paix avec votre islam, avec votre arabisation, avec tout ce que vous êtes en train de faire. Les KDS-agi, nekk ad ten-izlun yiwen yiwen. Wigi wen-ifkan afus, wigi tteddun yid-wen am iṭeḥḥanen. 40 sna ur yezwiǧ ara ad iqqar la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. 40 sna ur yezwiǧ ara ad iqqar taḥya Tebboune. 40 sna ur yesɛi axxam, ur yesɛi la ddar la ddewwar, akken qqaren s taɛrabt. Ki qqar taḥya Lǧazair, ḥareq ddin yemma-k. Rrxis, mačči d lɛebd. Ara sserɣayen. Anwa sserɣayen? D acu sserɣayen? Mačči d tazemmurt. Mačči d tazemmurt i sserɣayen. Sserɣayen-ken kunwi. Mačči d tanqelt i sserɣayen, sserɣayen-ken kunwi. Sserɣayen yemma-twen. Sserɣayen baba-twen. Ma tzewǧeḍ, sserɣayen arraw-ik d tmeṭṭut-ik. Ma tesɛiḍ setti-k, jeddi-k, ad ten-sserɣayen. C'est ça. C'est ce qu'il faut comprendre. Et l'action, et la réponse. Nekkini sɛiɣ la réponse. Ɣas akka condamné à mort. Ur nɣiɣ, ur ukireɣ. Ula d lexdiɛa, jamais xedɛeɣ. Sɛiɣ la réponse. Sserɣem la Kabylie, ad nesserɣ leǧwameɛ-nwen. Ad twaliḍ ma ur rrin ara aḍar. Les tracts llan, ad ten-nhudd. Ad tjemɛem akk idrimen, ad nxelleṣ les tracts, ad ruḥen ad xedmen. Aya, sseɣli lǧameɛ, tesserɣem tamurt. Ad wen-nekkes aman. Ahna les tracts yeččur. Iṣurdiyen kan. Akk les tracts yellan di la Kabylie, xellṣet-ten. Ad ruḥen ad hudden atiyuni n waman i wwin ar Lmuradiya. Ad teẓrem, ma ur d-wwin ara les pompiers, ur d-wwin ara les canadairs ad ssexsin times. Meɛna tebram i yimeẓẓuɣen-nwen. Tuɣalem d aɣyul-nni i yettɛebbin i wiyaḍ. Mačči wat wexxam. Tuɣalem, win akken i s-yennan axxam yeččur d isɣaren, ulac wass ara nehreɣ aɣyul. C'est grave. Wellah ar akken nuɣal. Axxam yeččur d isɣaren, ulac wass ara nehreɣ aɣyul. Ulac. Pourtant yeččur wexxam d isɣaren. Mi ara waliɣ akka tleɛɛbem akk d irgazen. D iṭeḥḥanen, pardon. Xaṭer irgazen, wa yemmut, wa yennejla. Akka i yura. Aha a sidi, tebɛem akk lislam, ad twali tilawin s iqenduren, s ijelbaben. Tuḥa, nɛeddin la race am tagi. Tsetḥim ara, tnekrem laṣel-nwen, tbeddlem isem-nwen. Drus, ma yella yella Ṛebbi-agi, iquss-iken-id kunwi a Leqbayel, ccah. Ccah a wer tekkrem ad ig Ṛebbi ad terɣem akk. Ḥaca ugad iḥemmlen taqbaylit, ha. Akk wigi yettarran iman-nsen d inselmen, ad ig Ṛebbi ad temmtem, ad tekrubim dinna. Am kunemti, am kunwi. D ayagi i wen-ttmenniɣ. Ad tessufeɣ ula nekk la haine que vous avez envers nous, moi aussi j'ai une haine envers vous. Parce que kunwi i d-ikumaṣin. Ttruḥ ad telseḍ lḥiǧab iḥerq ddin n baba-m. I wacu-yam-t? Ad tkecmeḍ lǧennet. La Kabylie d lǧennet a taɣyult. Yiwen ubrid kan ad tɛiceḍ di ddunit. Kemm ad tneggzeḍ ddunit, neɣ ad tneggzeḍ ddunit s uqendur-nni-ik, ay aqbayli aṭeḥḥan, ad tmeyyzeḍ ɣef lmut. Aha tura ruḥ awi-d قل هو الله, awi-d, ur ẓriɣ ara من جبال إلا طالع, ad texsiḍ yes times, ah. Ay iṭeḥḥanen, d acu-tt tneslemt-agi-nwen? D acu-tt? D ayagi i ken-yeǧǧan akka. Teẓram acu d tineslemt? D ṭṭlam, d rrexs, d les ordures, d lmeḥna, d lmiziriya, d chômage. Bla iṣurdiyen, chômage-nni-nwen, parce que nekkni chômage dagi on est payé. Nekkni dagi ma d-iniɣ chômage, c'est-à-dire tu es payé. Txedmeḍ ɛamayen, tekfiḍ ɛamayen-nni-inek, ad k-xellṣen ɛamayen nniḍen nutni, mieux que la paye-nni tesɛiḍ akken, parce que aql-ak teqqimeḍ, teqqimeḍ yerna tettuxellaṣeḍ. Wagi umi qqaren chômage dagi. Wama kunwi chômage, ad tewteḍ taqejjart-ik ɣer lḥiḍ, ad teqqimeḍ ad tettraǧuḍ. Ma s-d-ifk uǧadarmi i weltma-k 20000 bac ad k-d-tefk deg-sent. Ay aṭeḥḥan. Aḥlil. Ad tesqizzibem akk iǧadarmiyen, ad tesqizzibem. D acu lkuraǧ-agi tesɛam? Aql-aken-id di la merde. Aql-aken-id di ǧahennama. Tella ǧahennama iɣelben tagi, ur tettɛicim akka. Déjà ulac times 51 degrés. Ur tettruḥum tettẓallam, wac ad tekcem ǧahennama. Ǧahennama ur tesɛi ara 51 degrés. Bla Rebbi ma tesɛa-t. Ǧahennama, wellah ma tella tmes am tagi yellan akka di Bgayet ass-agi. Ah, je vous jure ma tella. Ar ǧahennama attan di Bgayet. Vous êtes malade. D acu ara nexdem? D acu ara d-nini? Nenna-d, nehder. Ad tettwalim, iḍelli kan i ken-sserɣen. Ruḥen wwin-awen-id Ayt Mangellat. Zwiǧ, rwiǧ, acu yettɣenni, acu wen-d-iɣenna, tettum kullec. Lḥamu am tagi, tewwim Takfarinas. Ad truḥem ad tjemɛem iṣurdiyen i stade-agi Iɛeẓẓugen, umi d-tewwim Takfarinas neɣ wiyaḍ-agi d-tawim akkagi. Ad txedmem les bâches d un peu partout dans les forêts-nni lɛali. Ha? Ay iɣaḍen d Muḥend Arḥab. D terbaɛt-is, arrac-nni akk Iɣil Buzzal, arrac-nni Iɛekkuren akk ixeddmen les randonnées, arrac-nni les professeurs du lycée Chahani Bachir Technicum, ixeddmen les randonnées. Ah, d widak i yi-ɣaḍen msakit, ass-agi ad ttrun. Ulac anda ara xedmen la randonnée, kulci yerɣa. Ḥmed Bucafa d terbaɛt-is, Zinya, amek i sen-qqaren akk tura, smeḥt-iyi, ur ken-ttuɣ ara, toujours aql-aken-id deg wul-iw, ḥemmleɣ-ken aṭas, xedmeɣ yid-wen, ssneɣ-ken. Wigi ɣaḍen-iyi parce que ḥemmlen la nature. Kunwi ur tḥemmlem la nature. Mer tettafem kullec ad yerɣ, wa tettferriǧem. Ur tḥemmlem ayen yelhan. Mer tettafem d ayen n diri ara iḍerrun yid-wen, ad ig Rebbi ur tekkrem. Nekkini ḥemmleɣ ayen yelhan, a win. Aw, j'ai une belle femme, d ayen yelhan neɣ ala? Une belle maison, d ayen yelhan neɣ xaṭi? De belles voitures, d ayen yelhan neɣ ala? Un bon job, sɛiɣ lxedma icek-itt, akka ḥemmleɣ ayen yelhan. Parce que d ayen yettmenni uqerruy-iw. Ma tebɛeḍ tineslemt, tineslemt aql-awen qqareɣ, lmizirya, lmeḥna, les ordures, iẓẓan, rriḥa, les égouts. D ayen i d tineslemt. D acu ara trebḥeḍ di tneslemt? D acu ara trebḥeḍ di Leqran? Ulac. Ruḥet ad tt-teɣrem, ruḥet ad tt-tebɛem, aql-aken-id tettabaɛem si 62 ar ass-a. Terram-aɣ ɣer deffir, mačči 14 siècle. Terram-aɣ ɣer deffir anda ad ikreh lɛebd iman-is. Anda llant les belles villas-nni, les immigrés-nni-nneɣ i tettakrem akka tura s tneslemt? Anda llan yisaffen-nni i ɣ-d-ǧǧan Iṛumyen? Anda llan yiberdan-nni i ɣ-ṭrasin Iṛumyen? Mačči d Aɛraben, ah? Anda llant lakulat-nni i neɣra nekni, Iṛumyen i ɣ-t-ibnan? D acu wen-bnan s tneslemt-agi? Mi truḥeḍ ad txeẓreḍ, ad twaliḍ yiwen ixemm-ak-d akka. Mi truḥeḍ ɣer tmeqbert, ad tafeḍ inna ilayhi raǧiɛun s taɛrabt. D acu keččini d aqbayli, ḥareq ddin n Ṛebbi-k, neɣ ala? Tu es un Kabyle, a ddin n Ṛebb. D aqbayli, mačči d aɛrab keččini. Tu n'as rien d'un arabe. Ukan ad twaliḍ amek gan waɛraben, amek ttɛicin. Ad d-terreḍ. Ad d-terreḍ amek ttɛicin, amek i ttxemmimen, amek ttwalin. Catastrophique. Le gaspillage atan deg uqerray-nsen. Tamuḥeqrant deg uqerray-nsen, la violence deg uqerray-nsen. Mer ttafen ddunit-agi ad tt-supprimin. Kan deg portable i tella ddunit. Kra n win ara tafeḍ yessupprimi, tafeḍ d aɛrab. Ddunit supprimin-tt akk nutni akk. Laxert umi xeddmen j'aime. Alors que ddunit walan-tt, laxert jamais walan-tt. Acu ad d-iniɣ nekkini, ma yella win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi. S taɛrabt. Xedmet-as, ad k-ineɣ waɛrab, ad k-isserɣ waɛrab, amḍel-it s taɛrabt. Awi-as ccix lǧameɛ ad iɣer fell-as lfatiḥa. Akka ken-nettwali diɣ, akka i txedmem i widak akken i sserɣen di Larebɛa. Akka tewwim-d ccix lǧameɛ, tewwim-d akk les autorités s taɛrabt, ad teɛnim i Rebbi. Inɛel ddin n Rebbi, n Rebbi-agi ma existi d ṣṣeḥ. Inɛel ddin n Rebbi, Leqran-agi ma yella. Fehmeḍ? Ad iḥrez Rebbi Iṛumyen, ad iḥrez Rebbi les Anglais, ad iḥrez Rebbi les Européens. I d-isnulfan les canadairs, les pompiers, aman, tiyuten, i d-isnulfan kullec. Mais c'est incroyable. Ddin n Ṛebb. Meqqar développer cwiya lmux-ik. Ruḥ ar win i k-iɛeǧben. Lqur'an-agi tettabaɛeḍ akkagi, ruḥ anda i k-yeɛǧeb. D acu-t Lqur'an? D ddin. D ddin. Tu sais qu'est-ce que ça veut dire ddin? Ddin. Même les juifs qqaren ddin. Din i d-kksen, de toute façon, awal-agi ddin. C'est-à-dire la justice. Terra-k tmara tesɛuḍ snat les justices. Yiwet n bu tewwin-agi ad k-yawi ar lḥebs, ad yawi lǧetta-inek. Yiwet n ddin nniḍen, la justice nniḍen, aqerruy-ik ad iɣleq. Allen-ik ad ferment, imeẓẓuɣen-ik ad ɣelqen, aqemmuc-ik, iles-ik ad, bac ur tezmireḍ même pas ad d-tiniḍ nekk d aqbayli. Islamisé, c'est arabisé, bɣu neɣ qqim. Muslim égale arabe. Ruḥ anda k-yeɛǧeb. Muslim égal arabe. On n'a rien à voir avec eux. Nekkni d Leqbayel. Ṛebbi-nneɣ weḥd-s, ur ttemcabi ara ɣur-sen. Ṛebbi-nneɣ s ubernus, mačči s uqendur iḥerq ddin ar Ṛebbi Muḥemmed-nwen. Nekkni Ṛebbi-nneɣ yezweǧ, yesɛa tameṭṭut qqaren-as Ṛebbi. Ça va? Ufiɣ tilawin ttgallant s Ṛebbi. Aḥeqq Ṛebbi. Yesɛa tameṭṭut, akka i s-ḥesben zik. Ṛebbi-nneɣ mačči célibataire i yeqqim bac ad ittabaɛ arrac, am Ṛebbi-nsen nutni, neɣ am Muḥemmed-nsen. Acu ssiɛqa-yagi? Anda akka tleḥḥu? Acḥal ayagi i wen-regmeɣ Ṛebbi-agi-nsen. D acu yexdem akka? Aql-i s ifassen-iw, s imeẓẓuɣen-iw, s wanzaren-iw. Wala ar tura akk i meqqrit wanzaren-iw, deg wasmi s-ttṣelliɣ i Ṛebbi akk. Parce que d lekdeb, ça n'existe pas. Ruḥ a Ṛebbi, awit-d Ṛebbi-agi-nwen, tura a wen-iseqsi times i la Kabylie. Awit-d Ṛebbi-agi-nwen, a wen-icɛel trisiti. D acu wen-d-ifka Ṛebbi-agi? D acu wen-d-tefka tneslemt-agi? Aportable-agi s usi wen-heddreɣ, mačči d Ṛebbi wen-t-id-ifkan, d lɛebd. Ccrab-agi ttesɛa akka d lɛebd i tt-id-ixedmen. Daxel n tqerɛet, ar daxel n tqerɛet, tewweḍ-d rrḥem d aberkan. Mačči d Ṛebbi i tt-id-ifkan. Aha kan, ifka-yak Ṛebbi. D iẓẓan i d-ittak Ṛebbi. Ṛebbi ifka-d kan ikerri Ibrahim Lxalil bac ad t-yezlu deg umkan n mmi-s. D aya. Yesɛa lkuri. Ad ken-id-tas teqraḥt ma kenwi d irgazen. La Kabylie tettwalim-tt truḥ. Azemmur iruḥ. Ayen akk ad teččem akk deg unebdu, ayen akk les aliments de guerre, ad s-neqqar zik. Iniɣman, ad d-tkemmleḍ akufi, ad d-tekkseḍ iniɣman, ad teččeḍ tamemt, tizizwa, ifrax, imerga, ẓerẓur, tisekrin. Ass-agi acu awen-d-iggrin? Awen-d-iggri win akken i tettwalim akka i taddart, win akken i tettfinansim i taddart, ixeddem-awen-id akka. Illa wayeḍ ixeddem-awen-id akka. D aya ara tettwalim. Ad awen-d-sekneɣ ayennat-iw, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen, ma kenwi d lɛibad. Iɛǧeb-awen wannect-nni. Kul tiɣmert teǧǧa-yin ad teṭṭfem iqemmac-nwen, ad nettwalim akk ad ttazzalen. Surtout wigi ttlusun tiqendurin, tura snulfan-aɣ tiqendurin i la Kabylie. Yessi-s leḥram-nni, tibaṭarin-nni, ha? Ur ttekksent ara i uqjun ad ttlusunt, zeɛma ad ttɣummunt iman-nsent. Aɣum ayennat-im i nɛeddin, yemma tgemma, mačči d udem-im ad tɣummeḍ. A zzin yettsetḥi mebla lḥiǧab. Eh oui. Ur teẓrimt ara même pas d acu d lḥiǧab-agi. Wagi ruḥemt ar Atatürk. Atatürk yenna-t-id. Tid yettlusun lḥiǧab d leqḥab. Ttruḥunt xeddment bac ur ttaɛqalen ara medden. Ttawint d iṣurdiyen. Atatürk i t-id-yennan, mačči d Ḥmed Aberkan, ah. Netta i wen-d-yeǧǧan ccɣel-agi di tmurt. C'est malheureux. Yeqqar, teqreḥ lḥal. Ar melmi? Agad Ṛebbi, ar melmi akka ad terriglim akka? Ah? Les trucks llan. Les trucks llan. Xelqet-asen aman. Ruḥet ar ubaraj-inna, winna tɛerṣet ddin n baba-s. Tiqqit n waman ur tkeččem ara ar Lmuradiya. Ur sriden ara itertur-nsen i lǧameɛ lkabir-agi ixedmen akka di Alger. Ɛerṣet leǧwameɛ, il faut répondre. La désobéissance civile-agi ilaq ad s-nexdem. Ilaq ad d-nesnulfu ula d nekkni. Ur ten-neqq ara, ur ten-ttezlu ara. Malgré nutni nɣan-aɣ, zlan-aɣ. Drus i zlan deg-neɣ. Melmi akka ad tefrum tura? Deg wasmi d-kkreɣ traumatisé. Deg wasmi d-cfiɣ i ddunit. Ffɣen Iṛumyen, nexleɛ s lxuf, kecmen-d Waɛraben s lxuf, kecmen-d yinselmen s lxuf. Deg wasmi d-kkreɣ nekkini ddunit-iw, ufiɣ-d ala lxuf. Wwḍen armi lɣaci xeddmen les barreaux i cinquième étage. Semmal tleḥḥu tneslemt. Lmizirya d lxuf, d lhemm, d la dictature, d werkaḍ medden. Ssawḍen armi ad kecmen s ixxamen, ad wen-ttawin tilawin, tessusmem. Ssawḍen armi ɣelqen-awen, ulac même pas anda ara xedmen les jeunes-nneɣ msakit. Ara ttaken tarwiḥt-nsen i lebḥer, ttemmuten, tqeblem, tessusmem. Ay iṭeḥḥanen. Amek ad waliɣ mmi yeɣra, yeṭṭef tabwaṭ n ddexxan, yeznuzu ddexxan, u yerna ssusmeɣ? Wellah ar tefka tarwiḥt-iw, ay atmaten. Wellah ar tefka tarwiḥt-iw. Aha, ah. A lukan ad nɣeɣ aǧadarmi. Pour ça meqqar. C'est incroyable anda tessaweḍ. Tamuḥqranit attan din. S wanwa? S tneslemt. Ncallah, lḥemdullah, barakallahu fik, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Ur nesɛi ara annect-agi nekkni. Ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, lǧenna, ǧahennama, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Ay zerriɛa. Ula d ǧahennama iɣelben tinna. Lǧenna atta di Fransa, attan di Marikan, attan di Ṭṭelyan. Twalam la preuve, tregglem-d, tettaɣem-d les visas s kada wa kada, ad tini d lǧennet. Mi ara truḥeḍ ad d-taɣeḍ lviza 120 millions, neɣ ma ad d-riskiḍ ad tertur-ik di lebḥer. Ah oui, twalaḍ acḥal ɣlayet lǧenna. Mačči d tinna n waɛraben i d lǧenna. Ad k-ifk waɛrab lǧenna. Ad k-ifk ineslem lǧenna. Walaɣ lǧenna-agi uɣur ttruḥun akka. Mais c'est pas vrai. Lɣaci ttavansin, lɣaci ttavansin, kun ad tuɣal ar deffir. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.